tatou Samoa e matalasi. Ua siosiomia e le sami. Atu maungalanu lauava. Lea ua toe 8 minute ona tale o le itula e 9 i lenei foi afiafi i le maimoa mai o le tatou atunuu. Atonu o lena ua e talitali mai ia i le faaopoopoga o le tatou polokalame lenei o le Soalepule e pei ona masani ai po o Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi. Ia, o lea ua ma feiloai ma le Afioga i le Taitaifono, Afioga i le Minisita, ia, le tama Sa Tupuama Sa Malietoa, le Susuga Laulele Malietoa, ia, i lenei foi afiafi i le faaopoopoga o le tatou polokalame e pei ona faatulagaina. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono, ua matau atu ua le gata i lou ofisa autu, ia, a ua saili atu lava le atunuu i lou maota. Ia, afio maia ma tala mai aao. Malo soifua Tapuala. Malo le faatoatoa. Ia, ofo alofa atu ma faatalofa atu Samoa i lau sila maimoa mai foi i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua, malo le lagimama, faafetai foi e i ai le talitonuga maualuga, ia, ua ifo i tigamalie faiva ma tiute o lenei foi aso i galuega, aemaise foi tulaga uma o fuafuaga ma lavasina sa feagai ai si o tatou atunuu i lenei foi aso, aso faaiu, lenei foi vaiaso i faiva ma tiute ma galuega. Ia, viia le Atua ua tatou toe tau mai numau lenei foi afiafi matagofie. E i ai le talitonuga o lo o manuia le loaloa o si o tatou atunuu. Samoa nei, ia aemaise foi le tapuai mamao mai a si o tatou atunuu i tafa e fia o le lalolagi, ia o fea lava le vaega o lenei kelope o lo o maua mai ai lenei faasalalauga, tatou paaga masani, le ituvai o le talalelei, le ituvai o le tatou atunuu, aemaise foi le tatou faigamalo. Ia, viia le Atua i lenei afiafi ua tatou feiloai. Malo le soifua Tapuala. Ia, lage malo. Ua fai foi si ou koe laitiiti mai ua. Ia, ua ou iloa lava lou pisi i le fale. E le mafai ona talitualimaina le gasolo atu pea si o tatou atunuu i faiva alofilima ma mea e manaomia ai le fesoasoani. Ia, faapea, ia, se i faamaea atonu lava o lea e talafeuga le ta taimi. Ia, faafetai. Ia, aua o lea ou te molimauina e maea foi le ta faamoemoe i lena aso Lulu. Ia, a o lea foi e kiu le mamalu o le atunuu. Faamalulu atu. Faaaoga lau laoai. Le afaina. O le itu taua. Faafetai foi i lou finagalo. Finagalo alofa i le atunuu ina ia tali atu e tusa ai ma lo latou fetuleni mai. Ia, ma lo latou manatu e fia feiloai mai i lau Afioga. O le a ta tala mea faasolo lau Afioga i le Taitaifono. Ia, ou te vaavaai mai i atunuu e mamao. Ua outou malaga i le faamoemoe o le Ekalesia e pei ona faamanatu ai le 192 tausaga. Taimi muamua i le talafaasolopito o le atunuu, ua afe ane le finagalo o le Malo e faataua taeao o le talalelei, aemaise lava o lea lava ua faamautu ai le mau i le faiga paaga a le Ekalesia ma le Malo. Pe o se mea ua leva ona tatau ona fai pe a? Ia, e te silafia Tapuala o le faamoemoe lenei ua afua ona o le tapenaga o le faamanatuina o le tatou 60 tausaga. Malie. Afa e tasi ai lea o le finagalo o le Afioga i le Taitaifono, le Afioga foi i le Tamaitai Palemia, ia po o a ni tulaga aloaia e tatau ai ona tatou toe manatunatu i lenei 60 tausaga, ia pe faapefea ona sau le tatou folauga. Malie. Ia, ae fotuai mai loa ma le finagalo lea, pe a pe a tatou toe manatunatu i le ituvai o le talalelei, Ma lo latou sao. Ioe, ma le ituvai o le atunuu, ia ma mea foi na tutupu i le tatou faigamalo. Moi lava. O le itu sili la na ou faagaeetia ai au ona o le tofa e aumai le tulaga o taeao o le atunuu. Ia, e le toe na ma se laina Samoa ma lau faafofoga, o taeao o lea ua lauvivilu nei i ai failauga. Moi. Tootoouli foi ma tootoo sinasina o le atunuu, pei a tatou oo loa e faalupe ia vasaga o lau, ia ona tatou oo loa lea i taeao. Malie. E le uma, ma e le atoa se fetalaiga, se malelega po o se saunoaga, pe a le oo i taeao. Malie lava. Ia pe faasolo faasolo taeao o puapuaga ma faigata, taeao o le le malamalama, samana, toto masaa ma le fetuatuanai. Ia ae pei e pale laei la i le taeao lea na tafeola mai lava Tapuala ua taoto. Ioe, o lea ua tulou lava ua tuugutu mai matua ma matua ma matua. E ui i taeao uma, a o le taeao sili, o le talalelei. Malie lava. O lea la ua faapine nei, o lea faatoa i ai le tulaga o le faamamaluina aloaia. Malie lava. Talu ona taunuu mai le 100+ tausaga talu ai. O lea faatoa tatou o le, si o tatou atunuu ma le faigamalo ma tatou uma e aumai taeao nei. E aumai tatou tilotilo lelei i ai. Malie. E ese foi lagona o le aso Tuala ina ua saunoa le afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma amata loa ona fotufotu, ua pei foi lele ua talatala lota mafaufau o se mea ua leva ona tatau ona fai. Tapuala, aua a ta nei e talatala, o le a lau silasila? Pe ana oo mai le taimi lenei e le i taunuu mai taeao o le talalelei i le atunuu. Moi lava. E nofonofo lea ma e mafaufau i le alofa o le Atua. Malie. Na momoli mai ai le feau o le talalelei e ui mai misionale mai Logotona, ma omai, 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 omai ia Samoa. Malie lava. Ia, na tatou tilotilo le le matautia o le mea i le alofa o le Atua. Moi lava. I le momoli maiga o nei tulaga aloaia e faafouina ai ma faatalaleleina ai si o tatou atunuu. Malie. Ia, ae pei a toe tuu atu i tua i le talatuu ia faaleaganuu, na valoia o tatou matua. Moi, moi le saunoaga. Ioe, e umi le tala lavelave ma le tala felefele i sailigamalo a Tama Aiga ma tupu o le atunuu. Ia lea na afio ai Malietoa ma Sua. Agai i le mea o lo o i ai le tausala o Paapa ia Nafanua. O se ma se se ma ua malo. O uma na tufa ao mai ua malo. E tala le lo matua na vai, o mai, ua uma talofa e ulu ua tuai mai. E o mai e ave le mutia le toto ma faatalitali i lagi se ao lua malo. Lea la e pine i. Malie. Ae nofo nei Tapuala e fesootai le amataga ma le taimi lea ua faatino ai. Ou te iloa o se taimi ua talafeagai. O le faatoa 60 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi, ae aumai le pine e faavae i le Atua Samoa. Folau ma le faaiuga. Ioe. Taunuu mai ma le talalelei ma le Ekalesia mai le 1830, e tau mai le taimi nei, 200 tausaga. 200+ tausaga talu ona faatalaleleiina le atunuu. A o le fesili lava lea Tapuala, ana le tupu le mea lea i le 1830, o fea ta te i ai? Faamatau fea o fea lea ta te i ai? O le fesili tele lena. O a foliga o Samoa pe ana ma le atunuu pe ana leai le taeao lea? Malie lava. O le fesili lena lea ta te nofonofo pea ma le agaga faafetai i le Atua. Viia le Atua sa taunuu mai le uluai taeao lea Mataniu Feagai ma le Ata. Ae le gata ai sosoo mai Malaeola ma Nafoga, sosoo mai Faleu ma Utuagiagi. E oo mai lava i le taimi lenei le mau taeao fou lea lava e fotuai mai. Fati lava le mea lea. Le tele ma le anoanoai o le faatalaleleiina o le atunuu i so o se fatafaitaulaga o lea ua tatou molimauina. A o lau vaai la Tapuala i le mea lea sa o ai le Malo i Sapapali, ese lagona. E matuai ese lagona leaga o lea ua avatu nei, ua le gata tulou foi le taua o le paia o le nofoaga o le afioga i le nofo, Malietoa, ia, ma lona fala na folaloa ia Samoa. Ia, afio foi le paia maualuga aua le usoalii, Mano ma le Siufanua, i le Saonalua ia Toa ma le mamalu o le nuu Sapapali, ma le susuga i le faafeagaiga taulagi ia Auatama Esera, ma le Ekalesia ma le tapenaga, a ua i ai ma le tapenaga a le Ekalesia Aoao. Lea na afio ai afioga i le Taitaifono, le Laulauafono, toeaiina, vasega o faafeagaiga taulagi. Ou te iloa o le uluai taimi foi lea. Fai faatasi ai le sauniga lea. Sauniga lea. Ae na ou maua ai la i le aso lea, o le 60 foi lea o tausaga, talu ona aveese le igoa La Mosa, London Mission Society. Ae sui e le EFKS. Ae sui loa i le tatou igoa lea ua alu ai le Ekalesia Kerisiano Faapotopotoga Kerisiano Samoa. I lau matau Tapuala, o mea uma lava ua tapena e le Atua mo le taimi. O lona uiga, sa ogatusa le finagalo o tama o le Ekalesia ina ua tutoatasi le atunuu, ae faatutoatasi loa ma le tatou Ekalesia. Ma le igoa o le Ekalesia. Ma le igoa o le Ekalesia. Na ou iloa ai le aso lea i le faatofalaiga a tama, ua 60 foi tausaga talu na sui le igoa mai a London Missionary Society i le EFKS. Ia o nei mea uma, e ta te tilotilo lava o lo o gatusa pea le finagalo o le Ekalesia ma lana faamalumalu, ia ma lana tapuai tatalo mo le tatou Malo. Malie. O le itu sili la lena na ou vaai e pei se amataga fou i lau matau. Manatua foi e i ai taimi na e te silafia, ua alu alu le faiga paaga a le Malo ma le Ekalesia. Ma Ekalesia ma sofa ua fesiligia. Ua alu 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 ua amata ona faapea mai le Malo i le Ekalesia, fai mea lea matou te fai atu e fai. Malie. Ua amata ona oo i tulaga na, se taimi foi e oo ai le tatalo. Malie lava. Ae pei o lau vaai ma lau tilotilo, ua matuai toe faafouina. Le mafutaga lea. Ioe, aemaise ai o lea sa aofia uma i taunuu atu o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lana Masiofo, afio atu foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, sui o le Palemene, ia ma afio atu le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia leaga o le tofi lea o le O le itumalo. Malo Sapari. Ma le lautele o le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, e, no, ia au lava ia, ia te au lava ia, o le tagata le Ekalesia EFKS ma tofiga o le lotu ma mea uma, faafetai i le Atua. Malie. E pei se fagufagu foi lea se i toe, se i toe aumai le feagaiga na oso. Ia. Mai i fafo mea na omai matua fai. Mo. Ioe, atonu lava o le finagalo lea o le Afioga i le Susuga i le Tapaau Faasisina ia Malietoa Vainuupo. O i, Samoa, tatou i, tuu uma mea na e tou te fetauai ai. Fai ai outou finauga po o ai sifi. Tulou lava. Ma o mea na tutupu. Ioe, a lea ua tatou iloa lava. Ia ae omaia, e tasi le Atua o le a tatou tapuai o i. Ae pei se faamanatuga foi lea ina ua taunuu le faamoemoe, ma o le a faifai pea ai pea le aumai pea o le va faafeagai ai o le Malo ma le Ekalesia ina ia faamautu. Aua o le itu Tapuala e tele ai le faamanatuga o le mea lea. Aua silasila nei i le mea lea tatou te alu ai. Ia. A sala uta tonu tai. Ioe, a sipa le lamaga faatonutonu folau. A sese le tamatau faatino le agavale. E pei o le mafutaga lena e toa ai le atunuu. Mo. Ioe, ae pei o le lagona ma manatu na ua fififai ae ma leo atu i Salafai, ia, e le laitiiti le tapenaga. Malie lava. O teuga-aai lea na tapena nei mo le faamoemoe lea e te alu ese loa ma Salelologa ia ona e vaai loa lea i ai. Matagofie. Ioe, tulaga o le tapenaga, e le gata la ua faapine ai se vaega o le tatou Tutoatasi, a ua faamau faailogaina ai le faataua o le feagaiga a le Malo ma le Ekalesia. Ia, e avea foi le avanoa e faafetai i tapenaga uma, ma le faafeagaiga ma le faletua, Ekalesia EFKS i Sapapalii, taupati atu a le Ekalesia ma ona tulaga. A o le aano lena, Tapuala, lea ua e vaai nei e malu, e malu le Ekalesia i tulaga o le tausiga ma le va nonofo o le aganuu ma le Malo. Ae manuia le Malo ma le tulaga i le faaleaganuu, ona o le tatalo lea. E le mafai Tapuala pei o isi foi ta polokalame muamua. Le vaa nofo tolu lea. Ia. Le vaa nofo tolu lea e tausia le atunuu. O le Ekalesia ma lana matafaioi fai. O le pule mamalu a alii ma faipule ma le tatou faa-Samoa ma le aganuu ma le faigamalo. Ia, mo. E tatou te o masofasofa loa le faanofo tolu lea, ona vevesi loa lea o le atunuu. Malie lava. A lea tatou te vaai i le taimi lenei, lea sa tau fonofono atu nei le mea lea sa tupu i le va o le Ekalesia ia ma le Malo. A tatou o i atunuu mamao Tapuala, e malu faiganuu la e taumafai. Ia, ona o Ekalesia. Ona o Ekalesia. Mo'i le saunoaga. Pe foi lea na taoni i le tatou malaga, o ai tatou mafuta? Ia, mo'i lava. Faafeagaiga taulagi, so o se fatafaitaulaga ma so o se Ekalesia o lo o malu ai. Po o le a le faiganuu, e i ai lava le faamalumaluga o le. So ia te au ia Tapuala, viia le Atua, tatou toe foi le vai i le mea na tafe mai ai le faamaopoopoga o le atunuu. O le isi itu taua lau Afioga i le Taitaifono, pei o lea ua agai le Malo, i lou lea talitonuga faatagatanuu, i lau lea vaavaai i le faamoemoe na tapena, pei o lea ua agai le Malo e faamautu le toe tautino o le Malo i le faaletonu lea na i ai i le faalafogaina o faifeau, i le faamoemoe lea na taunuu. Ia, na ou lagona lava le agaga faafetai i lea aso. Pei ona ou fai atu ua toe aumai le feagaiga na osi. Ia, mo'i. Tauto ai o tatou matua le saunoaga lea na saunoa. Tulou lava leaga o upu ia lea na saunoa i ai le fofoga o le aso. Tofa foi ia alii o matua. Ia. Samoa, tuu uma ou mamalu ma ou paia i le palapala. Tulou lava. A o le faaao, la ao mai i faalupega i le faafeagaiga taulagi ma le Ekalesia, ave le tatou faafetai i le Atua. Malie. I le matau la i mea na tutupu na tatou tapisa ai foi. Toe nonofo le faigamalo lea na uma nei ma toe momoli aumai le tulou lava le taulaga o lea na tatou ofo mo le Atua. Ia. A o tatou manao e fao mai le e fao mai le faamanuiaga ua ave mo le sui o le Atua. E aumai i mea faaletino. Ia, mo'i lava. Ma fai ai le upu lea, e tatau ona fai sao uma tagata uma. E pe le faafeagaiga, e le o se tagata o fai sana galuega. Malie lava. Faapea o lou sao lea, a e mai ma aumai o tulou lava. A lea i ai mea ia e tuutuu atu, ia e gasegase na aumai lea o oe e togafiti ai oe. E matuia upu. Ioe. Sa tatou vaai uma foi i le finauga e tatau ona faapea, ia laina tutusa tagata uma. Tupuola, ua uma ona tofi le atunuu i le faaleaganuu. Mo'i lava. Ua uma foi ona tofi Samoa i le faakerisiano. Uma foi ona tofi Samoa i le faalemalo. Malie. E tofu uma tatou ma tofiga o mea. Ma le faalau. E a lea ua toso atu nei le faalemalo e manao e pule i o i le Ekalesia. I le Ekalesia. I le aso ia au lava ia ma lou nofonofo, faafetai ua ou sau, ou te auai i le viiga ma le faafetai i le Atua. Ou te vaai i ai ia au ma lou tupuaga ma lau fanau ma le fanau a lau fanau i le lumanai. Viia le Atua pe ana faapea e leai le taeao lea. O le a le mea e fai, o le a le mea e fea, where am I? Fea se mea o le atunuu lenei pe a faapea o lea ou te ola mai, o ou omia solo ai i le le iloa o le Atua. Ia, mo'i lava. Ae pei o ma lagona na oso ifo i le taimi, na vevesi ai foi i lena taimi. O le fai atu e ave mea a le Atua, tuu mea a le Atua i le Atua. Ia ae aumai foi isi ma latou foi mataupu sisi. Filosofia. Tapuala, e tasi lava le tagata e faauigaina le mataupu silisili o le tagata ua i ai le faauuga a le Atua, ma ua i ai lona tofiga o faafeagaiga taulaga, o latou na e faaliliua. Mo'i lava, faamalamalama mai. Faamalamalamaina le mataupu silisili o lo o i ai le fetuleni ma le fetalaiga ma le malelega o lo o mai le laoai o le pulelaa. Maua foi le tatou avanoa i tofiga ma mea uma. E maua foi lou avanoa. E le se mea punitia lou agai oe i le Atua, pe a e faatuatua ma e tatalo i le agaga moni. Mo'i lava. A o le mea lea na tupu, ia, ua sopo le tai i le eleele. E silafia ua gagu kula'i ae nofo le papalagi. Fai atu i ai, e mea leai, leaga e tau lava na Tapuala faatoa iloa lea ua sao lata manava ua tailoa ua e fai e isi ma le latou malosi faapolokiki. Ia. Na fai ai le lafoga a faifeau, ae i luga, i luga o Samoa le mea lea. Ma le Malo. Ioe. Pei se ao foi lea faamalumalu e fai e isi taitai le faaletonu, ae fifi i luga o le atunuu. E lamulamu e matua le vine moto ae magiagia ai nifo o le fanau. O le mea lena na ou lagona. Ae ina ua kilia le mea lea, aua e 3 aso, e 2 aso, talu ona uma le Tulafono foi lea. Ia. Lea na toe ave i le Palemene. Ioe, lea na aveese atoa, pasi le Tulafono, aveese atoa le mea sese lea na fai e le faigamalo lea na uma nei, HRPP, o le faalafogaina o faifeau. A lea ua sosoo ma le aso o le osiga feagaiga Faamautu e toe faamanino ai. Ia, pei se mea foi lele o le Ark of the Covenant. E toe salusalu. E toe salusalu e se pefu o le mea ua tau le iloa faanifo le. Ia, o le fata. O le fata. Ma ua le iloa le feagaiga na osi. O le a le tala a tatou matua, ave tau loa mea le Atua, ave lou ola. Everything. Taulaga. Taulaga ola. Taulaga tagata mo le Atua. Ia ua talagona lava le agaga faafetai ina ua pine. Pine se tasi lenei o anavatau. A le Vaega Faaupufai. Ia na ou tulai ma folafola i le atunuu. Ma tautino ia Samoa. A tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a aveese le Tulafono. O le a faia o lafoga o faafeagaiga taulagi, so o se fatafaitaulaga. Malie. Na matuai ou lagona le agaga faafetai. Afioga foi i le Sui Palemia, ia, Afioga ia Tuala, aemaise lana Matagaluega, le Afioga i le Taitaifono ia Niuava, ma lana Komiti. O latou nei lea na o atu e faatamilo. Toe fesiligia e le atunuu, o le a le mea e tatau ona fai? Ae sau le tali, leva ona tatau ona ave i fafo. Ia, o le mavae ai la o le aveesega o le Tulafono i le fono o le Palemene, ia a tatou o loa toe faamanatu le uluai taeao o le Talalelei ia Samoa, ia o lagona lava le faafetai ma le faamanu i le Atua. Aua e le toe, e le uma le mea lenei Moi lava. O a tupulaga fai mai o le lumanai ua sao le amataga. Ma e sao foi le taunuuga. Malie. Ia, lea la ua uma ona taupule Mataniu Feagai ma le Ata. Lea ua taupule Malaeola ma Nafaga. Ia, o se aso tele foi. Ia. Faleu ma Utuagiagi. Ma le mautaeao e fia i isi fatafaitaulaga ia e tapena mai. Ia. Mo le tausaga atoa. Ae pei o le fatu lea Tapuala. O le fatu lea i o tatou manatua. O le Atua o le tatou taiala sili ma le faavae sao lena o le atunuu. Malie. Ioe. Ia na o le lalagi lalagi faavae i le Atua Samoa. Ae pei o ni mea foi ia na ona faaupu ae le faatinoa. Afai foi ua tusitusi ae sau le faatinoga e le sao. Ia ui o lea, ia o lea ua tatou taunuu taunuuga ua moni le tautinoga, ua moni le sogi, ma ua taunuu le taunuuga. Ave uma mea i le Atua, e leai se na, lau lea mau, o le mataupu silisili lea Tapuala. Fai mai, ave mea a le Atua i le Atua, ave mea a Kaisara ia Kaisara. O si ou malamalama i lou lava lagona faa-mataupu silisili. Faaosoosoga. Se leai ni mea a Kaisara. Moi, o le Atua na faia. O le Atua na faia Kaisara. O mea uma mea a le Atua, pule le Atua. A o le mea la o le omai fua kākou fai mai, e ave mea, ave mea a le Atua, e leai se isi. E le tuumavaevaeina foi le alofa o le Atua. God owns everything. Amene. Own us. Own us all. O le mea lea ou te tau mataua Honorable ma le faafofoga mau a le atunuu. Pei o lea faatoa totogi le sala i i. Ah. Te lo e. A ua na amo mai le sa taulo ina ua fai le Tulafono lenei. Tapuala, e le sau faatagata se malaia o se atunuu. Moi lava. Latou te aatui i le Atua. Na tatou aatui i le Atua, tulou Samoa. Moi lava. Tasi lenei Tulafono na tatou o ai e sosofa. Sosofa le tatou vatapuia. Moi lava. Ia na fai ai upu i faafeagaiga. Ia. O taulelea, o aiafu, tulou lava. Ioe, tagata e le o tulou lava le tatou e oo i. Moi lava. A o upu na na lalafo i le aufaigaluega totofi a le Atua. Amo e le tatou sala. Ioe, se i fai se latou sao. A o lou agaga faafetai, viia le Atua, ua vave ona tatou toe faasolomuli. Ia. Aua tulou, Tupuola, te le iloa tua patatua le mea lenei, le tiga o le tatou Alii Faaola, o le fai atu lava e le fetaui ae fai. Ae fai, ia. Ia, e ui o lea, ia, o lea ua ui magalo le ava nai Salemuliaga, ia ae tatou tofutofu ola e, e pei o le vai o lo o lumafale i ai le afioaga i Malua o le Tooala faaautama o le Ekalesia, Matagivale Feagaiga ma le Ata Tauave, ia ma isi foi malae e fia o le tatou atunuu i so o se fatafaitaulaga. Ua magalo ai le tatou sala i, ua toe faafoi lava le tulaga aloaia ma le mamalu, tofiga le Ekalesia, tumau pea le tatou faaaloalogia o mea mo le Atua. Malo, faafetai. Faafetai le faatofalaiga. Ia, aua o lea ta te faalogologo atu i le la foi itu ma le latou tapisa mai ma le latou agai. Ia, na o folafolaga lava mea na faatino. Na o folafolaga, na o folafolaga. Ae le pisa mai lava i le folafolaga lea ua faataunuuina. A lea ua taunuu. Ua maea. E ui lava ina le fiafia le Taitaifono o le Komiti i le le laua atoa le latou lipoti, ae mea taua o lea ua faafofoga le atunuu. Ou fai atu i le Taitaifono, fai atu Niuava, i le silafaga a le Palemene, ua tusi lou suafa i le Tala Faasolopito. Moi lava. I lau Taitaifono o oe, ua e toe sau faasao le mea nei. Malie lava. Ae sili ai la ou manuia i le lagi. Ia. Aua o lea ua tusi loa. Aua la o fesoasoani. Sili atu la ou manuia i le lagi. Malie lava. Ua le taua oe o oe o se autaolaga. O le mea lena lea na tatou i ai. Ia. Ua tau tatou o le autaolaga. Ua tu atu ai ma le aukelona ma le aufaleseio ma le autusiupu ma le aualafoga. Lau matuala. Ioe. Ia, atonu la ua to ai manu e le afioga foi i le Sui Palemia. Ia, oi sole. Ia ua talofa e Ia. le uso. Ia aua o ia le ao mai tupe e fai ai le pati. Ia lea ua alu atu ai ma le leoga o mea sese. Ia ui o lea, momoli le agaga faafetai Afioga i le Sui Palemia ma lana Tulafono. Ia ma le agaga faafetai i le Afioga i le Taitaifono o le Komiti. Ia ma le Palemene. Aua na ona tuu atu ailoga ua e silafia le tu mai a le igoa matua ia Ale. Ia. Ala e tu. Tatala uma mea. Ia, o le saunoaga lena a le tagata e vaaia le nuu. Le saofai i le sefaiga. Ioe, o lea faatoa aumai tama o le la itu e faasao mea piopio na fai. Ioe, o le tau faasaosaoga o Tulafono sa le tatau lava ona tupu. Ioe, le mea foi lea Tapuala e, o le tulai o le Malo, ua leai lava se vaai ae momoli le aufaigaluega i le Faamasinoga. Tulafono. O le mea lena e le mafai Tapuala ona faagalo mea na. E ou te vaai atu la e foi e tau tuuai mai o se taimi muamua lenei ua aveese faafeagaiga se faamasinoga le uso lea e lavelavea i Su. Ah. Ia, ia mai fea? Ioe. E le o se faifeau mai fea? Ia, faapea o lona tofi foi lea. E tutusa ma tofi. Ia. A lea ua faaupu mai. Mo le fast momoli ia. Le faifeau. Faifeau. Sorry. Na o le toatasi lea aoao lea e le o se faifeau. Ma le 40 ma ona tupu faafeagaiga. O le aufaigaluega tausinuu. Ioe. O toeaiina, taitai o le Ekalesia. Ae momoli i luma o le faamasinoga. Ua leai lava se mafaufau o le Malo i lena taimi, se i fesili ane fesili ifo, o fea e vase ai le laina o le va fealoaloai. A o ai latou nei? Ma le va nonofo. Malie lava. Ua faasili tupe, faasili le tamaoaiga i le manao ina ia maua ni tupe se tele e tautua ai le atunuu, ae galo le mea e maua mai manuia. O le tatalo a le aufaigaluega. E lau Afioga i le Taitaifono, o au ta i ai i le mataupu lea. Masalo pe ai na i ai se faaletonu tele. Fua i le o tauaso loa e fai le mea lea aua e. I lau vaai Tapuala, ua gata mafaufauga e maua ai ni tupe fou, fesoasoani i le faiga o le Malo. Malie. Aua ana i ai ni mafaufauga lelei, new strategies, new financial strategies, e maua mai ni tupe fou. Aua e taimi foi matou fetaui i taimi na i totonu o le Faamasinoga. Lea ou te folafola atu tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E matua reform le financial institution o le atunuu. E saili tupe fou. O a tupe fou? E tele auala o lo o i ai metotia fou e maua ai tupe fou e faatamae ai le atunuu. E pei e ula mai, o fea e te sau ai mau tupe? E le upu lava lena. Atonu e eseese o tatou matau ma o tatou lagona. E eseese foi faleaoga na tatou aooga. Ia, oi lava. Ia. A lea ou te fai atu, matou te omai foi matou ma faiga fou. O le Ma auala fou. swingiology, ia. Ma auala fou, ia lea la ua tatou vaai ai. Ua gata mafaufauga. Aapa loa i. Aapa loa i. Aapa e aapa atu le uaea ola le mea. Sese le uaea ua pai ai. Sese. Sese Tapuala. A lea ua tatou toe atu faasao tu mai. Ai tatou o, tatou o e toe lalafo le vaomatua. Ia. Fai tatou paia ma papuaa ma pamoa. Tatou tatalo ma talosaga i o tatou aiga i atunuu mamao, fesoasoani mai. O le a sau silasila i le taimi nei? Malie lava. Moi lava. 700 miliona. I le uluai taimi. Mai fea? Ua aumai fatu o latou la i fafo. Ia, moi. Le paia ma le mamalu o Samoa lea lala i atunuu mamao. E lagolago le atunuu. Ua iloa le mau lea na momoli mai Amerika. Faamolemole lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Minisita o Tupe ma Laauli, ua matou manaomia se app e sau sao lava le taulaga a Samoa la i fafo mo le Malo. Na tupu i fea le mea o le susuga lena ia Tuilaepa Suefuaina ma le tatou leitio? O la e taatia nei le tulaga lena. Na tupu ona fea se mea faapea o le toe taulaga ola o tatou tagata? Ia, mo le Malo. Mo le Malo, mo le Malo tuusao. Ia. O le taimi lenei lea e sau ai tatou remittance ma mea uma mo le atinaeina o aiga ma nuu ma afioaga. A lea e aoga i le tatou Malo. A lea la ua tatou step nei i luga, e aumai sao lava le mea i le Malo. O le uiga lena o lau tala Tapuala, aua ne i o tatou manatu i le oa o le lalolagi i le taimi lenei, ae tatou ave le oa mo le Atua, o le Atua e faatupuina mafaufauga i o tatou tagata e foai mai. Tatou saili le oa o le amiotonu ona tatou maua uma lea o mea uma. Sao le faamuamua. Ia, a lea la ua pisa nei fai mai e le i avea muamua, o le taimi muamua lenei e le i. Ua ave soifua. E le mafai ona galo, ma e tusi pea i le mata papa le mea lena o le tulai o le uluai taimi o faamasinoga e tali i moliaga. Aua foi o le taimi lena Tapuala, o le a foi vevela au faamasinoga, a ua apeapea atu i le taeao, na e te alu foi au i lou malae o tatalo ai le taeao. Ia la e tulai uma mai le toeitiiti latalata i le 60, 70. Le aufaigaluega. Pe tulai pe 20 le aufaigaluega le o e tutū i le taeao lea. Ia ma le tapuaiga pe lau e papae. Ma le ekalesia. Ma le ekalesia. Ia na ou alu atu lea o au ou tu ai ma au e ta te fia maua ni salemu. O le faamanuiaga au ke le i alu foi au i le matou paleoga la e faatali mai. E alu le faamasinoga, ia la e alu lau faamasinoga, ou faalogo mai ua usu le pese o le lotu. Ua uma foi le latou case. O le a le mea na sau? Faiaina faalua le Malo. Ia. Mo. E le i lava la le tali lena e tatou te iloa ai le mea e tatau O le a oo le Malo. Ioe. Ia, lea na tatou tilotilo mai nei, aveese uma mai fafo. Ia ma faamaui ai loa. Ioe. Correct this big wrong. Very big wrong. Ioe. Lea la tatou taunuu mai ai, tulou lava Samoa ma lau faafofoga, ae le lagona faafetai lena, ma le lagona lena e ia tumau pea. Ia, ma le anava lea ua ave e le tatou Tutoatasi, faatuatua. Folau ma le fatu. Ioe, e maua uma ai la mea nei tatou te popole ai. Manaia. Ué, money is not everything. E te ola i lou faatuatua ma le atoatoa o mea uma e te maua e faatino ai galuega e atinae ai le atunuu, Ekalesia ma Samoa. Malo faafetai. Taua le saunoaga i lau Afioga i le Taitaifono. Ia, ua faatupuina ai foi le malosi ma le i le faafofoga mau a le atunuu ina ua sao le faamuamua, ia, ma ave le faamuamua i le Atua, ia ona sau ai lea o le Atua e faamanuia outou galuega ma outou faiva. O lea ua i ai le faamoemoe, ia, o le Aso Sa nei amata le, ia, le polokalame foi lea masani o le teuila latou, a o lea ua i totonu o le polokalame o le sisigafua o lenei tausaga. Ia, aua lau Afioga le isi sui o le Komiti. O le a le fuafuaga lea ua faataoto e le Malo? Ou te iloa e amata uma mea uma nei i le afiafi o le Aso Sa. E ta te o lava i le afiafi o le Aso Sa e faatino uma ai tulaga uma o pesepesega, pei foi ona i ai tulaga i futia ua sola ma aso ua alu. Ia, a o le itu taua lava Tapuala, aua e pei ua ala ona faaaoga le vaiaso lea. Ona pei lava o se aso sa faakalenaina o le vaiaso lea o le vaiaso o le Teuila. finagalo le tatou faigamalo e le toe i ai ni faamanatuga o se laulaau. I, se te uila. Ua leva tele na tatou i ai i le mea lea. Leva gaifo le laulaau. Ia, ua manatu ai, ua tatou o tatou o, ua tiai tutoatasi. Ae tatou o faamamalu le aso o le teuila. E taua i le isi itu. Ioe. Pe a faapea la lena, e ave uma le faataua i itu e lua uma. Ae manatua le mea lea na i ai le tatou tutoatasi. Ta te ola mai lava Tapuala, 3 aso tutua lava, tulou Samoa. Fai e le Malo. Ioe. Ta te potopoto uma lava i le eleele fou lea, ma ta le tempalau. Ta te savali faafitafita i tai i le mea lea. Malae i Tiafau. Ia na alualu lava lea o le tatou mea sa i ai. Alualu lava ia, 3 aso. Alualu 2 aso. Alualu alu 1 le aso. Ia alualu alu Le se lotu. Afa aso. Ua leai ma se lotu. Ioe. Ua aumai le lotu o le isi aso fai le lotu o le taeao. Ua galo atu lava sisi le fua ua leai se lotu e fai. Alualu lava, 2 itula. O fea la le faataua na fai? Pala, o fea le tatou faataua i le finagalo o tatou matua, o le tatou Malo Tutoatasi na saili faigata ma puapuaga, le loimata maligi ma le loto faavauvau. A o lea ua amata ona tatou taalo e aumai le teuila e vaiaso atoa lava le teuila. Laulaau lava lenei. Ioe. Laulau mai Ferrari. Ona aumai laia, ua tiai le tatou 3 aso sa tatou i ai. Ae faavaiaso atoa le mea lea. E le taua ai se osigataulaga a matua ma aiga ma le atunuu. Ae ua faamanatu le aso o le teuila. Lea la ua liliu uma le polokalame lea o le tatou celebration o le Tutoatasi. Ae le gata ai la i le vaiaso lea, o le tausaga atoa. Faatoa uma le tatou mea lea Lu ia Iuni le tausaga fou. Ua e silasila la oe i le tali a le atunuu. Tapuala. Tautia. O matou fai le sisi fua Falealili i le aso. Faatoa ou vaai le se mea ua tui fua Samoa atu. Moi lava. Le sa silasila i ai. Faatoa ou vaai le se mea ua ese ua le na o Tiafau ua sisi le fua. Ua sisi fua i itumalo uma lava o le atunuu. Moi lava, moi lava. A ua tasisi uma ma fua a tagata. Ia. Ioe, fai mai ma le tala a le isi toeaina matua lea na ou faalogo i Vailele. Se Laauli, toeitiiti ata oti ta te le sisia muamua se fua. Na e silasila lea i le tatou faataua. Ia. Sole. Ma lagona o tagata. Ua ese le vaaiga na i ai muamua i le taimi lenei. Lau a mau leaga o lea faatoa ou sau Savaii foi ananafi faatoa usu mai le taeao. E alu atu i Salelologa taamilo i le itu atoa toe tau mai Salelologa i le teuga ma le vaaiga ma le faamatagofieina O aai. O aai. Malie lava. Ia o le mea la lea, faapena foi Upolu nei. Ia. Ioe. O le itu la lena Tapuala, e te iloa i nā mea la i loto O le atunuu. Ma fatu o le atunuu. Malie lava. E omai latou te lagona o le latou aso lea. Ia. Latou te lagona o le mea lea na fau. Ioe. E ma le itu la lea, ua tatau ona toe faamalosia, aua o lea e faasolo lava polokalame. Alo ma fanau tamaiti ia, tulou lava le tupulaga fou lea e i ai nei. E tatau ona faamanatu ia latou nei. E faafefea ona tutoatasi le atunuu? Malie lava. O ai na amata mea? O a mea na omai ai tatou matua fai? O fea na fai ai le tonu? O ai na fai ai le tonu? O le a le aso na fai ai le tonu? A o ai na i ai? A o ai na i ai? O mea la na, e tatau ona manatua e tamaiti. Malie lava. Ua oo mai le mea lena o na tatou alu alu Tapuala fai mai, e le toe i ai ni savali e alu atu i na aso a te manatua. Le pao o le atunuu atoa e pakapaka ku Kempalau i le vave ao. E fai o le pakapaka ku le alu i kai. A o le pakapaka ku toe foi mai. It's a celebration. O le taimi nei, o pei lava na o le saele lava o le tagata ia na ona o e faataunuu. Faataunuu. Ua leai se faatamaliiaga ma se tulaga aloaia. Malie lava. Ia, o lea la ua fasai nei le sau sau o le tatou taitolu, tailua, taitasi, taiafa le aso. Ia lea la ua tulai mai le isi faatuatua i le Atua Samoa. Tasi le tausaga. Pe faamanatuga Isaraelu. Oi. Ia ituaiga mea foi lea, ia soso mai i luma, fusi mau lou fusipau. O le a tatou o. Tasi le tausaga lea o le a tatou o ai faamanatu. Ia, ma o polokalame na. O le vaiaso atoa lava o i ai polokalame faataatia, masalo lena ua i luga o upega o faamatalaga le polokalame a le Komiti. E i ai vaega o lo o faatino i Tumua nei, ia ma vaega la lea i le uluai taimi mo Savaii. Mo Salafai. 60 tausaga lea faatoa amanaia Savaii. Ioe. A e tu le feasao tapuala, faatoa sisi le ausefua i Savaii. Mo'i lava. Leaga foi la ua sisi lava le faafeagaiga ia ma luma o lona falesa. Mo'i lelei. Mo le uluai taimi. Mo le uluai taimi. Ia lea na ou faalogo nei o sausau foi le fua a le faaitu lea i le itu Atua ia Falealili. Ioe. Ioe. Tautia. Afioga i le Minisita. Ua le i fono le matou fono nei i le Kapeneta. Alu tamalo. Alu tamalo Toelupe. Afioga i le Minisita e sisi lona fua. O le itu le vaavaai atu lau Afioga i le Taitaifono, o le auai uma o le itumalo. Ioe. Ia aua foi e le mafai ona omai uma i Tiafau. Faasilafia Tapuala, tulou lava. E i ai isi tagatanuu o Samoa e maliliu lava e le i vaai se mea tau o se sisigafua. A lea ua momoli le mea lea i tua, tulou lava, mai le Mataleipata i tau Falealupo. Ia. E tutusa le faataua o le sauniga, o lea sa masani ona fai i Tiafau, o le sauniga lea ua fai i nuu ma le itumalo. Ia faamanatu loa, pei o le tatala lea na fai, ia manatua taeo ia Atua. Ia. Le aso ma le mea na tupu ai, o le aso ma le mea na fai ai. A o ai na faia? Ia pei o lagona na ua manatu ai i le tele o le taua ma le agaga o lea ua momoli mai nei, ia faataua ai le tatou tasi le tausaga. O lo o faasolo la. Taunuu mai foi o le tatou Malo faaaloalogia le Kovana o le Malo Niu Sila. Niu Sila. Ia ae faafetai o la ua avatu i Savaii. Tele lava polokalame la ua ou faalogo la o le a faatino i Savaii e faasolo ai le faamanatuina. Ia o tagata nei o le Kovana Sili o Malo, e le soona feoai. Ia, mo'i lava. Ae ala ona feoai mai, ia, ou vaai atu foi o le tamaitai le afioga i le Kovana, ia ma e tele lona taua i le sau foi e silasila ma vaavaai, aemaise le celebrate ina o le tatou Tutoatasi. Aemaise ai, se ou te iloa le Kovana muamua lea ua oo i Savaii. Mo'i le saunoaga. Aua o le tele lava e gata i Tumua nei. Ioe. Ia, ae pei o le faasoa lena, ia, ma le amanaia lena, o le taputapuaiga mai foi o le motu tele i Salafai. Ia, e faapea foi la ma le Punialavaa lea ua taunuu i fanua. Ia, o se tasi lena o tapenaga o lo o i ai le faamoemoe i le itulau la lea o faafiafiaga. Ia, avea lenei avanoa faafeiloai atu ai i le susuga i le faafeagaiga Taulagi, ia, ma le faletua. Ia, Lale ma Vini, ia, ma le nofo a alo, tama tauaana uma. Ia, mo'i lava. O tama sese uma tama ia. Tama ia Nanai, po Malo, ia, aemaise foi le afioga i alo ma fanau tamaitai o le susuga i le faafeagaiga. Faafeiloai atu ai, afio mai ma tala mai ao si o tatou atunuu. Le tau faaula foi le Punialavaa. Mo. O se tasi o aufaipese ua taualoa le lalolagi atoa. Tulaga masani i pesepesega lava. Ia. Tatou atunuu Tapuala e mapu i fisaga i pesepesega o le malu o le afiafi. Mo'i lava. Ia, o le Punialavaa e se tasi foi o toala faaautama mai le Niniva ma Punialavaa. Ia. Itumalo Anoamaa. Ia, aemaise foi le Fale Vaimauga. O lea ua omai nei faafiafia le tatou Tutoatasi. Ioe, ma lea ou te tapena ua faatau a ta ticket. Ua faatau ta ticket. Afio mai ma lou faletua. Faafetai. Pe o lea la tatou e tina ia le ia. O faatau, o faatau a ta ticket le. O lea ka e tina i kas. Ia. Tatou se i ta molimau i le mea lea taeao. Ai foi nisi o le atunuu e avanoa. A o le faamoemoe lena, a seuga foi o lo o faaauau pea le latou tautua, fatuina o pese fou. O le tufuga o faatofalaiga. Ia. o le tufuga, o le agai o le tupu, le susuga i le faafeagaiga ia Lale Peteru, ia ma le Faletua. Ma le faletua. Ia lea tau faamatala le faletua. Ia. Na ua e silafia le faletua. Le alo foi o le sa saili malo. Fofoga Fetalai o le Io, Palemene. one of the best. Tama ever le Malo. speaker. Oh. Susuga le Mauputasi. Vaopu. Ioe. Kama Savaii. Ia ma le nofo alo, o le mea taua i lau vaai. O le solisoli mulivae ma le faasoa o la Ia, tomai ma le taleni i alo ma fanau. Manaia. Ia, ma o le fatu lena lea toto ua sosolo atu ma tupu lau oloola. Pa lea te silafia one of the most popular and quality group ever. I faafotu ai mai nai tama uma foi no mai. Penino Tiafau, Matulua, Tiamaa, Tagi mai Sae, Heavy Tama mai Fagalii, Faifai Isi mai la Falefa. Laoso. Io, Laoso mai le pa. Si o le pa lenei na. Ua alu le kama lelei o ulua. Io, tamalo au e lua. Lau vai. Ia talofa ia Laine. And John's handkerchief. Lona solo solo le lau fuafua. Ia ma nisi e rosa paepae, ia matangi mai sasae. Fauula. Ma le fauula, ia oso. Ia taulola le. O maopu le fauula. Tama mai lalo tea. Io. Pese, sa pepese ai le atunuu. Ia. Sa maua ai le filemu o le loto. E te ita atu, a la pesepese mai. Ae pau le mea pepese ai le atunuu i aso na, na o le fall in love. Ae faalogo i pese na o moomooga o le tausala i le tane. Ma faiga uo, foi lele, e mafanafana ai upu, ae tiamaa ia, oh, so fefine. Anyway, faafeiloai atu i lau susuga i le faafeagai taulagi ma le faletua. See you tomorrow. Malo faafetai. Au au. Ou te le mai iloa po o le a lou mafaufau ina ua ou vaavaai atu i le upega tafailagi. O saofai mai le tatou iiga i Niu Sila. Ai le tatou iiga. Le Taitai o le Itu Agai. O koe isi tatou iiga. E kasi lava le tatou iiga le Taitaifono o le tatou ma le Sui Taitaifono. Ou te o le mea ua ou tei ai. O lea na tatou malaga mai o i nei. Ia ae pei ua faateia i lou vaavaai atu. Alu ana o ia, talofa e. Ae pei e foliga mai e ese le faamoemoe o lou agaga ai. Ua taunuu ai lau saunoaga foi lea i le po o le Aso Lulu. Pei se copy and paste le mea lea e fai. Ae ou te vaai atu i le tulaga o lana saunoaga ma le faatofalaiga. Ia, o le faasagatau mai lava i le faigamalo ma le... A lea ua feiloai atu i Niu Sila. Ua e maua i ai se tala ma e... Ia, na valaau atu nisi. I. Ma faailoa atu la le tulaga lea i le afio ai o le Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai. Niu Sila. Ke fai atu, ia, ia, o fio i tulaga faaleaiga ma mea faapena, ae te mea leai. O le mea lea e sau o le tele lava ina fai ana lauga. Ioe, e magai mai pea la i le faigamalo. Ia, ia te au lava ia Tapuala, sa ta talanoa foi i le Aso Lulu. Ia. Ma lou talitonuga o le taimi lenei, o le taimi o lea ua tatou talanoa loa mo le agai i luma. Mo. A ou manatu, o lea ua sau le iuga o le faamasinoga ua toe foi i totonu o le Palemene, atonu o i o le a fua ai se taeao fou. Ia. E matou te toe feiloai ai le tulaga aloaia, ia ma fai nisi faaiuga, taupulega ma ni talanoaga e poupou ai le againa mo le lumanai. A o mea ia ua matau atu Samoa ma lau faafofoga, e pei e foliga mai lava e le fua se tapu. Ia, maoi lava. O upu foi ia e lalafo ma tautinoga ia e fai, e pei e foliga mai lava e le o i ai se suiga nai lo le mea o lea sa nanau i ai le loto e Malie. Tatou faatuatuanaia nei taimi ua sola. Malie. Tatou agai i luma, e leai se mea e mautu pe a faaauau ai pea le mea lenei o le fetotoai. Malie. Aemaise foi lau saunoaga foi lea na ta talanoa ai i le Aso Lulu. A filemu taitai, ua filemu le atunuu. Maoi lava. A o lea la e matau atu, ia o lo o taulamusa mai pea le tulaga lea o le faaali o finagalo e lamatia ai pea le le mautonu o le atunuu po o fea e fai i ai. Ona ou manatu lava lea Tapuala i lenei po, ia na o le lagona lava o le faapai atu foi i le atunuu, po o le a foi sa latou matau. E pei ona ta talanoa ai foi i le la vaiaso, pei o lea faatoa lagona le sese o le mea na fai. Ioe. Ma se upu lafu. Ioe. E pei o lea faatoa taunuu foi lea le taunuuga ua tautino le sese. Ia ma taumafai ai e toe faasaosao ma toe puepue mai le mea ua faaletonu. Ia, ua masaa atu. Ioe. Ia, o lou faalogo fai mai ua alu alu le upu ua le aoga ua masaa le le ipuvai. A ua le taua le ipuvai, ae taua le ipususu ea, po o le a le saoga. Ia, tusa le vai ma susu e le toe foi mai. Ia, a o le uiga o le faamatalaga Tapuala, afai ua lagona le tulaga ua fesasiai a latou foi faiga faavae ma latou taupulega na fai, a ua sasi, ona tapena lelei lea o se isi faatofalaiga mo le lumanai, pe a faapea o la ua amata nei tapena mo le palota o le 2022. Tuala, e pei lava, tulou lava, pei lava o le ao le tilotilo atu i le mea la e fai. Toe saili ai, ma taumafai pea e toe fonofono le agai i fafo. O le a le mea ua toe agai ai nei i fafo i tagata? Na faasagasaga i ai. Ioe. O le a le mea o le a toe agai ai nei le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao na lalafo nei i ai upu? E na sa faafofoga i ai, tagata tataa, tafafao vale le aoga mai le atunuu. O le a la le upu o le a toe fai? Ia, mo. O le a le upu o le a fai na soona fai ai nei upu ma saunoaga i le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao? Ae le aafia ai la na o tagatanuu. Aafia le aufaigaluega. Mo lava. Aafia ma tupulaga e le i fananau mai i le atunuu. Malie. Ae mo mai. Faapea uma le upu na lafo e le isi tagata o le matou nuu i le Gagaifomauga. La e faafofoga mai le itumalo. Faapea uma le upu. Faapea uma le upu na lafo. Na ona ou alu atu ma le taga alaisa lulu. Ua maua mai. E le o toe foi mai. Ia, o le iuga lena. Faapena uma le upu na lafo e le isi tagata sa faipule. Matou fale Gagaifomauga. Upu la ia faapea. Ia. E la ua toe taumafai mai nei e toe tau faalalanu. Le faatoa uma nei na faasao atu le mea sese na fai i le Ekalesia. Ia, lafoga faifeau. Lea ua faatino. Lea faatoa tatou foi mai i le lalolagi. Ia. E tatou te o e faafetai i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao ona o le latou tautua. Ia. Ai taumalele, tautua oo, tautua matapalapala ia Samoa. Lea sa lalafo ai upu. Ua faafia ona ou faatoese le mea. Ia, moi lava. Taimi uma lava ou te lauga ai, ou te faamalulu ia Samoa ona o se upu na lafo e Tuilaepa. Ia. Ma le faigamalo e tau faatauvaaina ai le sao o Samoa i le lalolagi atoa. Ona o le mea lea. O le a la le mea lea ua toe fia lalanu ai nei ma toe fia faasao le mea lea? Moi lava. La i aao le atunuu. La i aao Samoa lagona ma manatu. Sa fai ai le mea lea. Ia lea la ua agai nei, e le gata la, a faapea o e faatoese, o e fai sao le faatoesega. O e ifo le atunuu. Pe a faapea e moni le mea la, ifo seia o le Malo, ifo ia Samoa lea la ma papaaao i atunuu mamao. Pe afai e moni le upu lea. Ae tonu fai muamua i nei. A foi le uiga lena o lau tala. Afai ua lagona le salamo, le ipuvai lea ua alu, e le toe maua mai. Aua le tatou atunuu e sili atu lou manua i ipu. Ia, moi lava. Pala le mae le pala le tala. Ioe. You know, words are words. Only sticks and stones will break your bones. A lea lava e taumafai atu. Ia lea la ua atu nei. Ia, Samoa ma lau faafofoga mai, te le manatu foi e tulituliapu ni taufaaleaga o lo o agai mai pea le faigamalo. Let it be. Faitalia ia ma ana tuuaiga. A o le mau lava ia tuufaasolo e le taofia ai le atinaeina o le atunuu i le taimi lenei. O a mea na tatou folafola ia Samoa, la ua faatau le CT scan fou o le falemai. Faapipii CT scan fou e lua. O la ua faapipii le fale o Kesene, taunuu mai le faigamalo, e oka mai Amerika Samoa o Kesene, sau le vaa e aumai. Leai se CT scan, leai se okesene. La ua uma ona faapipii e 200 fanu e uku totogo 24 itula. La o le a tapena uma le mau nofoaga tutotonu o le faamamatoto, na fai atu uma i ai, ma le anoanoai o galuega o lea e faataavili atu nei. Ioe. Tulaga tau aoga, ia, tulaga foi o faatoaga ma mea lea e te vaai tatou mea ia, tulaga tau galuega, tau faiga atuga o le tatou kamupani vaalele, tau fai le tatou malae vaalele i Fagalii, ma le anoanoai o atinae o lea e faataavalevale atu. A o lea e saunoa mai seiloga e toe omai i totonu ona toe faaleleia lea. O a mea e faaleleia o lea na o atu nei i fafo ua matua masofasofa. E oo i Tulafono, masofasofa. E oo i faatinoga o mea uma ma le tau faatulagaga o mea uma, molimau le atunuu. Ae pei o lagona na, e faavaatuluia ai le tapenaga ma le savaliga a le faigamalo. Ae na se tagata e lava lana tofa lelei ma le tofa toa. Faamamulu le iumaea. Faamamulu, a upu ia na fai, Fiame, faigamalo lena. E tauave, a o le mea lea e fai? E uma nei na lafo upu na ae toe faasaga mai foi, e lalau, upu, ma tala, mea uma, aemaise lava au lenei. Moi lava. Ia, e vai na mafinau. Ua gata le mafaufauga, political strategies. Uma. Ta whanau, ia, upu a te le whaamaualuga, Tupuola. Ina ua ou savali ese mai fafo. Upu a lea na ta talanoa. Lau fesili muamua, Laauli, o le a lau polokalame? Toa amataga o le Soalepule. O le a lau fesili muamua? O le a faafefea na fau le vaa? O le a lau, o le a lau fuafuaga? Ioe, o lea la ua e sau nei i fafo. A la upu na ou fai atu ia te Tapuala. A tou faalagolago i le Atua e tapenaga le auvaa faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tapena e le Atua le auvaa mo le faamoemoe. Malie. Tatou te le tapenaina se mea faatamala mo le atunuu. Malie. Ma e tatou te le tapenaina se mea faiaina mo le atunuu. Ae aua ne i galo, na o e na faua le vaa la i o, o la e i le master plan o le vaa. Da feoi ma le ata. I tā upu na fai. Ia, mo. O pa foi tulou lava se puala. Matou uma nei na totoe, afioga foi Sao Faapito, ia. Sa toe pau na tagata nai o le faiga o le mea le la. Le Vaega Faaupufai le la na ala na fanau le faatu le HRPP. Vaega e puipuia ai tau tagata ona o mea foi na tutupu lena taimi. Ma aafia atu ai o matou aiga. Aafia atu ai ona o faaiuga foi na fai, tetele faaiuga. Na aafia ai o matou aiatatau. Oe, o lou uncle ia Lavelio, sa Komesina o Leoleo, na tuli faamoamoa. Ma le toatele o nisi o le atunuu, na aafia foi. O ina na fanau ai le mea lea. O lea la ia te au i le tulou lava ma e na i ai uma ma matou matua nei, matou te malamalama i le mafuaaga na fau ai. Amataga o le Vaega Faaupufai lea mo le mea lea o le puipuiga o aiatatau a tagata. Ia ua alu alu le mea, ua tuu le mafuaaga na ina fai le Vaega Faaupufai. Ia e sui loa ma le ape foe lea. Ia, sui kapiteni. Ioe, omai loa ma le au le malamalama. Ua leai ma se isi. Na alu sona afu, ma togi sana maa, e na ona omai lava, ai loa le ice cream. They just enjoy themselves. I le mea latou te le i fauina. Ia lea na fai ta upu le aso. Ia e fai mai lana tala, lana tala fai ki ai, o le faavaa le mea lea. Mai le faavaa. The master plan. Aia, na faatuatua e le Atua le master plan lena. Malie lava. Ia lea la ua tau i manu le faamoemoe. Ma o upu lava nei Tapuala na tautino le atunuu. E le one auala le Atua i lona finagalo i le faamoemoe lenei. Malie. E le one tagata le atunuu aua le faamoemoe lenei. Ia ua vaai atu nei i le mea la ua alu. Ia ua alu na o ia. Ua oge auala, ua papau le laulau, ua mativa le fau, faasavali ona alu. Ae ave le tauanoa tau. Ia ave loa le tanoa e tau. A foi ana tatou o i upu na. Faaiu. Lea e vevesi mai nei le Malo fou. A la e manaena ifo ai tua le isi aualii o le latou vaega. Le fiafia i taualumaga o mea ia e fai. Sa'i foi na le fiafia. Ia. Aisea? O lo o fai pea le pule toatasi, fai pea le faasiuaupule ua na o ia lava e i ai le tomai ma le poto e na te tauaveina le mataupu. A lea na lafo lava le upu i le Akiepikopo. E leai ma se isi o i ai se tomai Tauave. Tauave le faigamalo. E o le a la le mea na fai? Le tuumuli ese mai matou ma Fiame ma le Atinuu ma Olo. O le a la le mea lea ua i ai? Tulai le faigamalo. Ia. A la e leai lava se isi. Ia, na ua ta talanoa i lena mataupu Tapuala. A o lagona na i le faanoanoa tele, ia lea foi la ua toe afio atu. Ioe, a ou vaai atu na ua saofai le tulaga. O le a la le mea e tupu atu i tua o le mea lea? E foi ua amata ona fai tala, a o lea e le i Fonousu Samoa i le aso. O a la upu e toe fai foi i totonu o le O le Palemene. Malie. A lea e o i fafo ma tolaulau lena ma lenei ma folafola i le atunuu. Ua sese le faatofalaiga. Faapea mai, ua toatele sui o le O le FAST. O le HRPP na o le palota a na fuafua lelei tatou. The strategies na na fai. Ae pei e alu atu le tatou mea mulimuli na ua lalata lava le faiga palota. O i inei o lo o i ai le malosi o le atunuu. 200+ sui o le HRPP. Ae o le 54. E le o le toatele o le autau. Pe toalaiti ae a poto e tatau. Ia. A poto e tau, a lea ua tatou taunuu i ai. E lea la ou toe tagitagi nei Vi. Aua i luga o le vaa. A o le isi lava mea lau Afioga i le Taitaifono, ia aua e pei o le, e pei e kopi le mea lea e tau vaavaai atu ai, le uiga o le faamatalaga. Ia a o lea na e afio ma ave ia fofoga o alii o le Vaega Faaupufai ma le fofoga o le Vaega Faaupufai. Ia ae pei o le kopi lea e fai atu nei, ia ua na o ia. O lona uiga, o le a sao lava la lana saunoaga? E leai lava ma se isi o le aualii ia e... Aua sa tatau ona malaga faatasi ma nisi foi lele faaonomea ai lana faigamalaga. O le mea foi lele ua tusa ua... E i ai lava le taimi foi lele e alu le atoa le pasi ae tiai le aso pagano. Faatoa manatua ua oo le pasi. Ua galo le driver o le la na tama lea e tu i le faitotoa, o lea la ua aumai uta i totonu. E faapena. Ia, o le malaga lea na tatou o ai, o le failautusi tatou vaega. Ia, ma fofoga o alii. O le atoaga lena o le o e o lo o faatinoa le gagana ma le fofoga o le faafaletui, lea na matou o. Ia ua atu nei, ona o ia la, ona e tau lai, ua le tautua. Ua le i ai nisi po o ia ua na ua filifili ana o ia e alu e fai. Ia, e pei ona ta talanoa. O le mea lenei o lou taumulimuli fua i gaoioiga ma faiga faavae o isi, e le iu lelei. Malie. Copy and paste equals black and white. A o le kaka o le matematika. A o si au mea ia e te nofo a oe ma valivali, you can blend rainbow colors in your drawing. A foi lea e aumai lou mafaufau e foai mai e le Atua e fai ai au ata eseese. A o le mea lea o le copy and paste, ia le mea lava na e maua. Ia only black and white. Lanu faatasi uma mea lelei ma mea faaletonu i lau ata. Ia ua ou vaai atu, o le eseesega foi lele i lau tilotilo, pei foi la lo outou taunuu i Niu Sila, le lolofi ane o le atunuu ma... Ia ae pei ua ta vaavaai atu ma le faanoanoa i lona afio atu. Ia atonu ai na o nai ona aiga lea sa feiloai atu ma latou mafuta pe a. E tumu i le ava ma le faaaloalo. Tapuala, ua iloa foi oe po o a upu ma tala e leaga o le foi sa tu le foe. Malie lava. Sa ave i ai le faamua. Ia ma le tagata o le foi le faapua na taimi uma o te lauga, sa e lona sao taua le atunuu. Ae na sii loa le tā i le va lea. Ia. Ona ou manatu loa lea, ia ua oo loa i le tulaga ua pule le Atua ma lona taimi. A foi o tatou manatu ma lagona finagalo loa le Atua ua uma le taimi o le tagata. Ia. Ua uma. A o le mea la lea o le toe agai e faaaoga mai tagata, ia ma faatulai ai loa, ia pau la le mea e tupu na o le vevesi. Ia. E foi lava e silasila foi lava o lea lava e ave le tatou feau faamalosi ma le tatou feau lapatai ma le tatou feau i o tatou sui lagolago ma mea uma e tatalo, tausi le tatou filemu, faamama le tatou sausau, tuu mai pea le agaga o finauga ma mea uma o le fai o Malo, o lea matou te taumafai atu. Ae laa loa le tai i le eleele, ia, ma lalaa le pule ao i le pule po, tutupu loa mea ia ua tulai ai le uso lea i luma o le faamasinoga. Ma e le tasi se faamasinoga. E lea ua uma ona ta talanoa. O latou uma lava nei e laulau mai lena ma lenei. Ia, o le a tatou mataitu. Ioe. E leai se isi. O lau lava lea mau, o le auala lea e faasaosao uma ai ma taofiofia ai le gagana tuulafoai. Ioe, o le taumafai lava e tali atu, ae lalafo mai pea upu faaletonu. Aua e ala foi ona tali le tatou aulagolago, ona o upu o la e lalafo i le faigamalo. Ma upu tu, aua silasila i upu ia e lalafo i le Taitai o le Malo. Matuia. O le matuai matuia lava. Ua pei e le ni Samoa nei tagata. Ae lalafo, o le a lau agasala ua fai? O le a le agasala a le Sao Faapito na fai ia latou? A lea e fai mai lava, ae mafua mai la, o le sauniga lea. O le faaoloatauaina, o le utuina o mafaufauga e tutupu ai faalavelave ma puapuaga tatou te le manaomia, ae talosia ia, ia fua se tapu. Ma e se i taunuu i le aso 18 o le masina lenei, ona toe iloilo lea o le iuga o le faamasinoga. Ma e le uma i i. Ia ua lea le Ioe, lea lava tatou te tilotilo e leai se gaualofa, na o le faatuputeleina o le feeseeseaiga, le mea lea e vaai atu i ai. Malo faafetai. Ia ona o le ta taimi faatulagaina, manatu foi ua tele nisi vaega o lea ua sa oo i ai le saunoaga a lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita. Ia e manaia lenei laolao aua o lea e tapena le faamoemoe o le tatou Malo i sausaunoaga foi o le tatou atunuu, o le avanoa. E manaia foi lenei laolao ua tumu le atunuu i tagata mai fafo. Ua leva ona fia malaga mai le atunuu mai fafo. Tapuala, ke vaai le sau a Uncle ia i Fiki ma mea, everybody's rushing. Leva ona fia malaga mai le atunuu, ua leva ona fia militino. A o le agaga faafetai, ia, o lo o faasolosolo pea tulaga i pei foi na te silafia. Tuuai pea le faigamalo i le tau o le soifuaga. O le tau o le soifuaga e le mafai ona tatou faatulagaina ma aloese ai. Sii loa le tau o le suauu, sii mea uma. Sii uma mea uma i luga. E leai se tatou suauu i le atunuu. E fuafua a tatou mea i mea lea aumai mai fafo. O le 80% o le gaosiga o le eletise ma mea uma o le suauu. Sii loa le suauu, sii uma mea uma. Sii tau o oloa, sii vaa, sii mea uma. Lea e augani atu nei le tatou faigamalo, tatou toe agai e tapena le tatou lotoifale. Lea e i ai tulaga ia e avea foi lenei avanoa e tatalo atu ai. Tatou itumalo uma e 51, a ua outou sauni loa mo le tatou uluai seleselega ma le tapenaga, tatou faatino ina ia faamapue, ia faamalosi ma faatele tulaga ia lava taumafa i totonu o le atunuu. Lava meaano, lava ia mea lelei, lava ia o le sami ma lava mea tatou te tua i ai. Ona leai lava lea o se vevesi tau o le soifuaga foi lea e tuuai mai ai tatou. Ae pei o le agaga lena i si o tatou atunuu atoa i lenei taimi, o le tatou logosaia pea ma o tatou galulue faatasi. Avea lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tapenaga ma le teuina o si o tatou atunuu atoa. Mai lava i Tumua nei, ia Aleipata seia paia le Itu Aana, tainane le Faasaleleaga seia paia Falealupo. Faafetai i le tatou atunuu, faafetai itumalo uma, faafetai nuu uma, pule mamalu a alii ma faipule, ia aemaise foi le loaloa o le saofaiga a tina i so o se nuu uma ma so o se itumalo, tainane le lagolagosua faafeagaiga taulagi. Faafetai i le faamatagofieina o si o tatou atunuu, aemaise le tatou talimalo i le tatou faamanatuina o le tatou Tutoatasi. Tapuala, o le upu sao lena, it's a commemoration. E le toe mafai ona galo foliga le taimi lenei. O le anoanoai ma le tele o le foliga fiafia aemaise foi tulaga o le faamatagofieina o le tatou atunuu. Ia, tatou aufaipese mai Savaii. Aua o lea ou te talagafa ia Gagaifomauga Nu.2. E camp i uta i le tatou fale i uta. Ia, tatou nuu paia aua foi le Lalokava seia paia le Fale Tagaloa. Ia, faatalitali atu. Pusa le tatou umu ma fai le umu ulu ma le viki. Tatou fai ai e lengi tatou te omai faafiafia le atunuu. Aemaise le afioga i le sui usufono ia Foisala Tuu Ioane. Ia. Omai e taupule ma pese. Fai le tatou pese mo le tutoatasi. Ia, faapena foi ona momoli atu le agaga faafetai tele i le galueaiina, ia, o tatou ofisa tutotonu. Ia, aua e vale tu ma le toeaina Seuamuli. Sisi le fua. Sisi le fua o lona itumalo. Tiakono toeaina. Ioe, le susuga i le tiakono toeaina. Momoli le agaga faafetai. Komiti uma, ia, e talitonu e leai se faiva e ono ma se maumau. O lo o faasolo pea le tulaga o le atinaeina o tatou ofisa tutotonu. Ia, o ofisa tutotonu lava na o le toala faaautama lena o poloketi uma o lo o faasolo. O lo o i ai foi nisi o itumalo, ia, o lo o faapena ona i ai le faafitauli. Ia, o lo o lava pea le onosai Tapuala. O le aualii ia ia na sili ona keke'e i le poloketi, o lea ua omai manao e fao le poloketi. Ia e le fao la ma se faatulafonoina. Ia, ae fao solitulafono. Ui o lea, Samoa ma lau faasausauga i lenei afiafi, ia, o le tatalo, ia tatou maua se faamanatuina o le tatou tutoatasi po o le tatou saolotoga fiafia. Aua o lo o i ai foi le tulaga lautele i le tapenaga foi a atunuu taitasi uma foi. E tau mai nei i le faamanatuga o cousin. Ia. E faapena foi Brisbane ma isi vaega aua o le vaiaso fou. Ia, tapena ai foi le faafetai mulimuli i le faaiuga o le masina nei. Ia, ua tapena ai le faaumaga o le manulauti a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, e malaga ai foi mo Ausetalia. Amata atu lava i Brisbane, Sydney, Canberra, ia ma Melbourne. O le agaga lava e tasi Tapuala, o le momoli o le faafetai ma le faamalo paia ma le mamalu o le tatou atunuu, aemaise foi le tapuaiga mau a le aufaigaluega, ia o lo o tuuimalimuli-papaga i le tautuaina o si o tatou atunuu. E i ai le talitonuga, le paia ma le mamalu, faafofoga mai Ausetalia atoa, o le faamoemoe lena tatou te mafuta ai i le amataga o le masina fou. Ia, ma tatou militino ai ma faatino ai nisi tulaga aua le faamoemoe o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ae mo lenei taimi, le paia ma le mamalu o Samoa faafofoga mai i lenei afiafi, ia, e momoli atu moomooga alofa i si o tatou atunuu, aemaise foi le paia ma le mamalu maualuga tafa e fia o le lalolagi o lo o i ai le mamalu ma le paia maualuga o Samoa. Tulaga faalupe, ia, malo le tapuai mai. Faafetai foi le onosai ma le faapalepale. Tulaga foi o le taumafai atu pea e faailo, faalanu, ia, faamalamalama tulaga o le polokalame o le Soalepule. Ia, o lagona na ma manatu na ma le talitonuga, ia, tatou te maua se faaiuga manuia o lenei vaiaso. Ae toe tulitatao mai le tatou polokalame i le vaiaso fou. Ma taumafai atu pea ma le fofoga o le tatou polokalame, ia, e faalauloa, ia, ma faapupula mataupu uma. O se upu foi ua le tau tamalii lau faafofoga mai lenei afiafi Samoa, matou faamalulu atu ma asuasu atu vaimalu i puega. A o lenei itula, manuia tele lenei afiafi, soifua ma ia manuia. E i ai le taofi o lea ua pu'e le matila ma le ofeloa i le faafofoga mau a lo tatou atunuu, ia, ma ua mapu ai i sasaga o maota o tupu, ia, le utugavai e pei ona i ai le faasoa matagofie, auafa talagata, ia, ma le tanoa faalele a le susuga i le Laulele Malietoa, ia, o le tofi o le itumalo Gagaifomauga Nu.3, o le afioga i le Taitaifono, o le susuga i le Sui Taitai, o le afioga i le Minisita, ia, aua le tatou polokalame o le Soalepule i lenei afiafi. Faamanino ma faamalamalama vaega uma e pei ona e fesiligia, ia, ma i ai foi se lagona. Faafetai atu i le tatou lagolagosua, pei ona i ai le kamupani a le Moatoga, ia, ma le tautua a le afioga ia Lupematasila ma le aufaigaluega, ia, tainane foi o le Arco Chemicals, le afioga ia Masoe ma le aufaigaluega, le Rick House, ia, faapea foi le kamupani a le Digicel, faafetai tele. Ia, aemaise nei a tatou paaga i Amerika, ia, Niu Sila ma Ausetalia, o lo o maimoaina lenei auaunaga. Manuia lau faasausauga. Tatou toe feiloai ma le afioga i le Taitaifono i le vaiaso fou, ia, pe a momoli ai le soifua ma le ola i le alofa o le Alii. Manuia lau faasausauga Samoa lenei po, tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia. Malo. La'u Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maunga.